Wɔjɛ Teshie TV nikwɛlɔi. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaanu wɔhe lɛ, wɔyɛ Kpone. Ni wɔkɛ wɔnuumo His Eminence, Nuumo Tsawe ni eyɔɔ Kpone, ni wɔkɛ lɛ abagba sane fioo etsɔ kusumfeemɔ he. Kusumfeemɔ nɔ ni atsɛɔ lɛ tradition loo culture. Wɔkɛ lɛ baagba sane fioo kɛtsɔ he. No hewɔ, etsɛŋ tsɔ, wɔkɛ nyɛ baaje shishi no hewɔ, wɔbaabi Nuumo Tsawe nibii fioo ni tsɔɔ kusumfeemɔ he. Kɛ nyɛbaale hu lɛ, wɔyɛ Hɔmɔwɔ mli. No hewɔ wɔbaabi lɛ nɔ ko fioo kɛtsɔ Hɔmɔwɔ ni Gamɛi yeɔ. No hewɔ nyɛhaa wɔtsa wɔnifeemɔ nii nɔ. Nuumo, ofainɛ, leebi nɛɛ wɔmiibɔ odɛŋ omanye. Yoo, omanye jurɔ ajɛ Tsɛ Ofe dɛŋ abla wɔ fɛɛ, owɔ wa ŋkɛ mɔ fɛɛ mɔ hu lɛ. Nuumo, ofainɛ, obaanyɛ ojie ohe kpo shi fioo kɛtsɔɔ nikwɛlɔi? Yoo, dani majie mihe shi matsɔɔ nikwɛlɔi kɛ mɛi ni boɔ wɔ toi, ŋmɛnɛ Hɔɔ ni ma Hɔɔ, naa ma Hɔɔ ni, masumɔ ni maŋa mɔ fɛɛ mɔ klɛŋklɛŋ ni maba mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ omanye ni maha manye hu. Fioo ni yɔɔ mli ji akɛ, atsɛɔ mi His Eminence Nuumo Tsawe ni ji enyɔ Tsawe wulɔmɔ yɛ Kpone. Ni kɛ majie mihe shi fioo lɛ, eba lɛ akɛ mibafee wulɔmɔ ni yɔɔ wɔ jemawɔŋ Tsawe lɛ lɛ naa, loo wulɔmɔ ni kwɛɔ jemawɔŋ Tsawe lɛ nɔ, ehe gbɛjianɔtoo, eyalɛ kɛ ebalɛ kɛ kusumii fɛɛ ni kɔɔ ehe, mi ji mɔ ni mikura nakai gbɛfaŋ nitsumɔ lɛ loo nibii lɛ. Ni kɛ mawie ni matsɛ His Eminence lɛ, mɛi pii hu bii akɛ, mɛɛ wulɔmɔ hu kɛ His Eminence. Fioo ni yɔɔ mli ji akɛ, wɔfata Regional Peace Council ni ji Ghana fɛɛ Greater Accra Regional Peace Council ni Government of Ghana ha ni a-form he. Because ena akɛ, eshɔ be loo eshɔ he komɛi bei yabaa. Ni bei ni yabaa, dani abaanyɛ abaku dɔ nakai bei anɔ, ja anyɛ ana mɛi ni taflatsɛ amɛkɛ amɛhe wooo nakai bei amli. Mɛi ni amɛ-side political party ko, koni amɛnyɛ amɛkɛ amɛyitsei awo nakai saji amli ni amɛtao naajɔlɛ loo he ko ni abaanyɛ amɔ ni toiŋjɔlɛ anyɛ aba. Ni no hewɔ pɛ the laws of Peace Council, eba lɛ akɛ kɛji obafata he lɛ, ofeɔ eminent member, whether nuu ji bo jio, yoo ji bo jio, ofeɔ eminent member. Hewɔ title ni legally akɛhaa wɔ, ni wɔbaanyɛ wɔkɛbapɛtɛ nibii fɛɛ ahe ji akɛ His Eminence loo Her Eminence. Hewɔ kɛ wɔbatsɛ no hu mli fɛɛ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Oh, okay, Nuumo. Kɛ mabi eko, ofainɛ, kɛ okwɛ, kɛ mikwɛ, wɔteŋ mɛi pii lɛ, kɛ akɛɛ wulɔmɔ lɛ, wɔnaa akɛ shi onukpai ni amɛda la. Shi yɛ ojɛ gbɛ lɛ wɔnaa akɛ shi oyɛ very young, odako tsɔ. Ni nɛkɛ gbɛnaa nɛɛ ni akɛha bo as wulɔmɔ, mɛni oyɔɔ as a young man ni kpaako oje nɔ? Yoo, fioo ni yɔɔ wiemɔ lɛ pɛ ji akɛ, obi sane ko waa. Ni anɔkwa, bei pii lɛ blɔfo wieɔ akɛ, the spiritual controls the physical. Mumɔŋ bii lɛ, amɛ ni amɛtoɔ adesa loo heloo naa bii ahe gbɛjianɔ. Ejeee mi hu hwee akɛ taflatsɛ mabaje biɛ. Ni ebaaa lɛ akɛ ekolɛ kɛ ota biɛ hu lɛ, obaashwa ohe, dabi. Jeee ekolɛ oshi ni ota, ole oshi ni ota kɛ gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Shi kɛji ole shi ni ota jogbaŋŋ kɛ shi ni ota he gbɛjianɔ, efeɔ mi akɛ ekolɛ kɛji ato bo akɛ lumɔ ko lɛ, obaashe gbeyei. Ni fioo ni yɔɔ mli ji akɛ, miji mɔ ko ni anɔkwa tamɔ bɔ ni owie, mihiɛ fa ko tsɔ. Ejaakɛ bei pii lɛ hegbɛ mli ni akɛhaa mɛi ni amɛhiɛ efa. Shi no ji wɔ kɛ jemawɔji asuɔmɔ naa. Akɛ wɔjemawɔŋ ni ma shi nɛɛ, enaa baakã afii 36 sɔŋŋ ni ehe nitsulɔ ko baaa. Kɛyashi be ni wɔ diɛŋtsɛ bote mli akɛ amɛbaatao amɛ mɔ ko kɛbaaba. Anɔkwa mli eko ŋka wɔ. Nɔ ala kpitioo kpitioo, nɔ ala. Lamɔ nɔ baala, lamɔ gbeyei gbeyei kɛ nibii komɛi. Eshra tso, eshra tɛ wɔbaate shi he ni wɔbaaje nɛɛ. Eji wɔ kɛ jemawɔji asuɔmɔ naa. Ni wɔkɛbaje biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ wɔ fioo ni yɔɔ mli. Yeah. Nuumo, kɛ wɔbaabi bo eko lɛ, mɛni ji, dani maya jɛi, ani oshɛ ohe akɛ awo bo lumɔ akɛ wulɔmɔ, Tsawe wulɔmɔ? Anɔkwa, mishwako mihe kwraa, egbako minaa hu po akɛ ato mi lumɔ. Ejaakɛ no ji nɔ ni akɛfimɔ wɔweku, ni ji weku yabɔ ni yɔɔ fɛɛ kɛmamɔ shi. Weku shia babaoo ji weku shia ni hiɛ jemawɔji ni atsu amɛhe nii. Ni eyafeɔ weku lɛ fɛɛ sɛɛtso. Hewɔ kɛji taflatsɛ abatsu he nii, ni ŋmɛnɛ ebashɛ nɔ akɛ mi hu mibatsu lɛ, namɔ ji mi ni mayɔɔ akɛ oo, mɛni bashɛ biɛ matswa he? Miyafee oblanyo. Kɛlɛ obaana nibii komɛi ni baafee bo fɛo, obaana mɔ ko ni taflatsɛ eku eyitsui ko ni efee bo fɛo, obaana mɔ ko ni taflatsɛ ewo aspatiri ko, ewo shoe ko efee bo fɛo, ona ŋku lɛ, shi owɛ kɛɛ daabi. Ena amɛkɛɛ obaata, obaata jɛi nakai. Okɛ ona hu obaaku ohiɛ afɔ nɔ. Kɛhɛ, ona hu ona, onu hu onu, no ji bɔ ni obaatsɔ obaaya. Shi akɛ mashwa he kome too akɛ ato mi lumɔ kɛha jemawɔŋ Tsawe kome too lɛ, anɔkwale mishwako he kwraa, mishwako he. Ani nuumo ni awo bo as Tsawe Wulɔmɔ, ani egba oskul yaa naa aloo nɔ ko ni no mli lɛ okɛfɔ ohiɛ akɛ nɔ ni otaoɔ wɔsɛɛ obaafee nɛ? Anɔkwa ni ato mi lɛ, egbako minɔ ko nɔ ko naa. Ona, wɔwɔi diɛŋtsɛ ni amɛyɔɔ nɛɛ soro amɛgbɛjianɔtoo. Ebala akɛ mɛi komɛi asusumɔ aji akɛ ekolɛ obɛ kɛ mibabote mɛi ateŋ lɛ, mibatsɔ mɔ ko kroko, esa ni ashe mi gbeyei, kɛ nibii komɛi jɔɔ, jwɛŋmɔ ni amɛhiɛ, kɛ nibii ni akɛɛkɛɛ yɛ amli, kɛ nibii komɛi ni amɛna ni yɛ media nɔ hewɔ amɛsusuɔ nakai. Shi wɔkɛ amɛshramɔ loo mikɛ amɛshramɔ, mikɛɛɛ amɛ nɔ ko. Shi kɛji amɛ diɛŋtsɛ amɛkpa mi shi aahu amɛna akɛ bɔ ni amɛsusu nibii komɛi aya ha, jeee nakai ni. Ni ebaafee bo naakpɛɛ po akɛ ato mi nɛkɛ nɔ, miya skul pɛpɛɛpɛ, minitsumɔ ni mitsuɔ miyatsu. Ni miwebii lɛ loo mibii lɛ ni yɔɔ skul kɛ amɛna mi anɔkwa, amɛnyaaa he waa, amɛnyaaa he waa. Hewɔ anɔkwale jɛmɛ kome too lɛ, minaaa lɛ akɛ eji nɔ ko ni blɔfo baatsɛ lɛ hindrance loo blockade ko ekolɛ yɛ migbɛ nɔ. Daabi, mina akɛ gbɛ lɛ gba gbele gba fɔ̃ shi momo. Nɔ pɛ ji akɛ obaanyiɛ nɔ. Ni naagbai ni baaba baafee okadii nibii loo atswakui ni ji steps. Ni wɔbaanyiɛ nɔ. Ni wɔkɛshɛ he ni wɔtaoɔ ni wɔshɛ. Lɛ hu fioo ni yɔɔ mli nɛ. Yeah, mi diɛŋtsɛ kɛ mikwɛ, mina akɛ shi oyɛ fans waa because one time ko ni mikɛ bo tee Takoradi Poly, ni wɔyafee program. Kɛ mikwɛ the way ni student lɛ amɛnyɛɔ he, mina akɛ shi oyɛ very sociable waa. No lɛ jeee nɔ mali. Mikɛɛ, nyɛsɛɛ kɛ mɔ ko nyɛ mɔ bote maŋ mli. Kɛ Nuumo Tsawe, ofainɛ, ni wɔya maŋ mli ŋmɛnɛ kaaŋa mɔ ko mɔ ko. Ni kɛlɛ mɔ kɛ mɔ akɛ yoo nu. Lɛ diɛŋtsɛ kɛ eŋma fɔ̃ shi ni wɔkwɛ nɔ ko. Kɛ obote maŋ mli kɛ mɛnɛ tsɛ, kɛ mɛnɛ tsɛ. Ni ona akɛ wɔhiɛ sablaŋ pii ni atsɛɔ. Wɔ fɛɛ ko na yɛ ni kɛ atsɛ ayɛ ni ajiemɔ ni akɛha, aha. Okɛ oŋa mɔ ni mɔ na bo diɛŋtsɛ, lɛ hu ebaatsɛ. Ni kɛ etsɛ hu lɛ, esa ni ojie naa. Wɔ, no lɛ nɔ ko nɔ ko bɛ nɔ ba ni ofee, wɔ. Kɛ wɔbaatsa wɔnitsumɔ nɔ, Nuumo, kɛ akɛɛ Tsawe Wulɔmɔ, aloo wulɔmɔ, mɛni ji onitsumɔ ji? Yoo, kɛji akɛɛ Tsawe Wulɔmɔ, loo atsi gbɛi wulɔmɔ ta, eji lumɔ pɔtɛɛ ko ni atoɔ kɛjɛɔ shiai amli ni amɛkwɛ shiai dibɔi loo shia jemawɔji ni yɔɔ loo wɔji ni yɔɔ, agbɛjianɔtoo loo amɛhe nitsumɔ. Nɔ hewɔ ni mikɛɛ dibɔ ji akɛ mɔ ko yɛ nɛkɛ ekolɛ amɛshia mli ni amɛyɔɔ, taflatsɛ, jeee jemawɔŋ ni yɔɔ shia loo jeee wɔŋ ni yɔɔ shia. Shi akɛ hewalɛ ko ewo shia, ni esa akɛ nakai shia, nakai hewalɛ anyɛ lɛ hu akura egbɛjianɔ. Ayɛ bɔ ni anyɛɔ atoɔ nakai lumɔ, ehe lɛ hu, ehe gbɛjianɔ aha. Ebɛ lɛ tamɔ bɔ ni wulɔmɔ yɔɔ, bɔ ni afee ni lɛ hu nitsumɔ ni yɔɔ shia enyɛ etsu. Mɔ ko yɛ nɛkɛ, amɛ amɛshia ekolɛ amɛyɛ wɔŋ, wɔŋ ahɔɔ, jemawɔŋ ahɔɔ. It could be akɛ ekolɛ yɛ mɔ shia mli akɛ wɔŋ ebato shia, ni no ji nɔ ni kura shia, loo ewoɔ shia hewalɛ. Hewɔ kɛ nɔ ko tamɔ nakai yɛ lumɔ ni atoɔ ni ekura nakai hewalɛ gbɛjianɔtoo lɛ, ebaafeɔ wulɔmɔ kɛha nakai mumɔ ni yɔɔ shia. No sɛɛ hu wɔhiɛ jemawɔji anaa wulɔmɛi. Jemawɔji lɛ amɛji adebɔɔ mli hewalɛ. Mɔ ko mɔ ko leee amɛshishijee he. Mɔ ko mɔ ko leee amɛnaagbee he. Amɛji mumɔi ni hiɛ wɔ akɛ Ga kɛ Dangme bii ni haa ni ayɔseɔ wɔ akɛ Ga kɛ Dangme bii. Kɛji akɛɛ wulɔmɔ nitsumɔ lɛ pii ni. Eko miiwie kɛtsɔ hiɛ ni akɛ obaakura jemawɔji amɛgbɛjianɔtoo kɛ nibii. Kɛji amɛyimɔ shi amɛloo tsei yaa nɔ, okɛ loo tsei akuramɔ, ayalɛ kɛ balɛ. Nibii ni amɛbaabi, amɛwiemɔ komɛi ni amɛbaawie tete diɛŋtsɛ. Kɛ eba lɛ akɛ bo wulɔmɔ oyɛ, belɛ esa ni onyɛ otsɔɔ shishi. Ahaa, ekolɛ ni jemawɔŋ eyi shi. Ni okɛ otsɛmɛi tara shi ni eba. Onitsumɔ ji akɛ kɛji enyɛ ewie, onyɛ otsɔɔ wiemɔ shishi. Koni agbɛnɛ bo hu onyɛ ni okɛ mɔ ni eyi shi lɛ anyɛ ana shramɔ loo kɛ ana sanegbaa. Because wiemɔ ni ebaawie, wekumɛi amɛnuuu shishi. Ni bo ji wulɔmɔ ni yɔɔ jɛi, kɛji bo mɔ ni oyɔɔ shia nɔ, owɔ eyi shi kɛba, belɛ esa ni onyɛ okɛ lɛ ana nibii anaa. Bɔ ni afee shɛɛ wiemɔ ni ekɛba, onyɛ omɔ nakai shɛɛ wiemɔ ni okɛha tsɛmɛi loo shiabii loo maŋbii ni yɔɔ. No hewɔ akɛ afã hu lɛ, eji wulɔmɔ ni gbɛnaa nitsumɔ akɛ kɛji taflatsɛ bei yaaba, eyaata mli ni nɛkɛ bei nɛɛ, ekwɛ ni emɔmɔ naa, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba. Eji wulɔmɔ nitsumɔ hu akɛ kɛji abɔ wɔŋ, eyɛ gbɛ ni edamɔ shi ni edaa nyiɛɔ. Shi moŋ, ebaanyɛ kɛ ebaaya daimɔ, ebaanyɛ kɛ wɔyei ni yɔɔ ehiɛ aya, ni anyɛ atsu nakai daimɔ. Ni hewɔ wulɔmɔ nitsumɔ lɛ anɔkwa efa, efa waa diɛŋtsɛ. Bo hu nɔ, je lɛ mli nibii fɛɛ yɔɔ odɛŋ. Ŋwɛi yɔɔ odɛŋ, shikpɔŋ yɔɔ odɛŋ, nu, la, kɔɔyɔɔ fɛɛ yɔɔ odɛŋ. Ejaakɛ yɛ okusumfeemɔ mli, akɛni ji wɔbaji amli, ni aha nɔ, mumɔ lɛ naa amɛleɔ bo. Aha ni amɛyɔseɔ bo akɛ, kɛji efi ni otsɛ amɛ nɛkɛ loo nɛkɛ loo nɛkɛ, amɛfo dã. Hewɔ efee tamɔ akɛ je lɛ mli hewalɛ fɛɛ ewo odɛŋ. Hewɔ kɛ okɛɛ ajɔɔ, ajɔɔ. Ni okɛɛ alomɔ, alomɔ. Ni okɛɛ ba mli, ebaaba mli. Ni okɛɛ kaba mli hu lɛ, ebaa mli. Hewɔ wulɔmɔ nitsumɔ ekomɛi nɛ. Nuumo, yɛ wɔsanegbaa mli, oha ni minu shishi akɛ shi, ayi, wɔji ayɛ mli enyɔ. Adebɔɔ wɔŋ kɛ nɔ ni ayaheɔ. Ayaheɔ. Oh, okay. Oh, okay. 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 Ofainɛ, so far hu lɛ, mɛni ji o experience so far as a wulɔmɔ? Since ni awo bo as a wulɔmɔ, o experience so far? Experience lɛ pii. Nɔwomɔ baa mli, shigbeemɔ hu baa mli. Shi gbɛ fɛɛ gbɛ ni afaa, kɛji ofa, loo ofa gbɛ, ona akɛ gbɛ nɔ ka shi aha bo trɔmɔ ni oyaa. Kɛ efee lɛ, onaaa nɔ ni obaafee wɔsɛɛ sane, loo nɔ ni obaagba wɔsɛɛ sane. Shi kɛji ote shi fioo, ogbe shi fioo, ote shi fioo, ogbe shi fioo, ehaa ni mɛi ni nyiɛɔ osɛɛ kɛbaa diɛŋtsɛ, kɛji onyɛ okɛ amɛ wieɔ, onyɛ okɛ amɛ wieɔ kɛ hewalɛ ko, ejaakɛ nibii amli ni amɛbaatsɔmɔ, bo otsɔmɔ nakai nibii amli momo. Anɔkwa experience lɛ pii ni. Kɛjɛ shia mli, kɛjɛ maŋ mli, maŋsɛɛ, nibii lɛ pii ni. Wɔkɛ mɛi ashitamɔ kɛ sanegbaa, ŋaawoo pii kɛkɛ. Because eshɛ he ko po diɛŋtsɛ ni kulɛ taflatsɛ mɛi ni ji mi onukpa diɛŋtsɛ po baaba mihiɛ akɛ, oh, naagba mɛnɛ yɛ, sane mɛnɛ yɛ, mɛni ji ŋaawoo ni kɛ okwɛ ni okɛha, ebaanyɛ ebaamɔ nakai nii anaa aha. Ni agbɛnɛ hu lɛ, ni hu akɛ wulɔmɔ ji mɔ ko ni miyafee mihiɛ akɛ taflatsɛ lumɔ pɔtɛɛ ko ji mi, hewɔ kulɛ bɛ kɛ nyɛ bo mɔ ko toi, migbele mibo fɛɛ mifɔ shi. To the point akɛ mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ eba miŋɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ ekɛ mi banaa sanegbaa. Mɛi ni hiɛ ŋaawoo bawoɔ mi ŋaa. Mɛi ni hiɛ sane naa bimɔ loo sanebimɔ kɛ nibii hu nyɛɔ amɛkɛ mi banaa sanegbaa. Hewɔ kɛjɛ nakai nibii amli ha ni mi hu nyɛɔ minaa hegbɛ ni mikaseɔ nibii bibii komɛi pii. Ekolɛ mikɛɛ bo akɛ mikase nɛɛ yɔɔ he. Shi be ni okɛ obaagba sane ni obaashi ni obaaya hu pɛ, ekɛ mikwɛ akɛ okay, bɛ enɛ kɛ enɛ efeɔ enɛ. Okɛ mikɛ enɛ pɛtɛ minɔ he lɛ, ebaanyɛ ebaaya abua mi ni mashɛ ŋlɛ kpakpa ko nɔ. Hewɔ experience lɛ babaoo, ni wɔna lolo lolo kɛya hu. Ya, nuumo, kɛ mabi lɛ, ani nyɛwulɔmɔ lɛ, nɔ ko yɛ ni nyɛsumɔɔɔ aloo esaaa ni nyɛfeɔ? Yoo, nɔ ni wɔsumɔɔɔ loo nɔ ni esaaa ni wɔfeɔ ji akɛ, jemawɔŋ fɛɛ jemawɔŋ, ehiɛ esuɔmɔnaa nii kɛ enihii nii. Tamɔ bɔ ni wɔ adesai wɔyɔɔ nɛɛ, mɔ ko baakɛɛ bo akɛ enuɔ koko, enuɔ makoko ni ji kpokpɔnsu, shi eyeee banku. Mɔ ko yɛ nɛkɛ baakɛɛ bo akɛ oo, enuɔ tii, shi esumɔɔɔ Milo. Mɔ ko baakɛɛ akɛ efeɔ nɛkɛ, shi esumɔɔɔ nɛkɛ, efeɔ nɛkɛ, esumɔɔɔ nɛkɛ. Hewɔ jemawɔji anihii nii lɛ, ebɛ ekome. Jemawɔŋ fɛɛ jemawɔŋ kɛ nɔ ni esumɔɔ kɛ nɔ ni esumɔɔɔ. Kɛji taflatsɛ, okɛ nɔ ni mɛnɛ sumɔɔ bawo mɛnɛ mli pɛ, ni mɛnɛ sumɔɔɔ nakai, bɛ otao ni okɛ bei aba. Ahaa, nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Hewɔ jemawɔŋ fɛɛ jemawɔŋ kɛ nɔ ni esumɔɔ, agbɛnɛ jemawɔŋ kɛ jemawɔŋ fɛɛ kɛ jemawɔŋ kɛ lɛ hu nɔ ni lɛ hu esumɔɔ. Shi yɛ fɛɛ mli lɛ, no hu yafeɔ tamɔ kɔkɔɔ nii, ejaakɛ no ji nɔ ni woɔ wɔhewalɛ. Nɔ ni jemawɔji lɛ sumɔɔ, bo lumɔ mɔ ni ota jemawɔŋ naa, bo nakai nii, esaaa ni oha ni ebɛŋkɛ bo, loo bo hu opɛtɛɔ nakai, loo bo ota nakai nii ahe. Because enihii nii ji nɔ ni woɔ bo hewalɛ, ni haa ni anaa bo hu ohewalɛ kɛ ogbojee kɛ ohiɛyalɛ. Hewɔ fioo ni yɔɔ mli nɛ. Okay, nuumo. Ofainɛ, kɛ akɛɛ culture, kɛ akɛɛ culture yɛ Ga-Dangme mli lɛ, mɛni ji eshishi, eshishitsɔɔmɔ, kɛ obaanyɛ ogbala nɔ ko fioo mli atsɔɔ wɔ yɛ Ga-Dangme wɔ culture? Yoo, kɛ awie culture loo kusum, Dangmemɛi kɛɛ kusum, ahe gbɛjianɔ loo ahe nilee, nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ kuu fɛɛ kuu yɛ sui ni akɛyɔseɔ amɛ. Ni amɛnifeemɔ haa ni onaa akɛ webii nɛɛ, amɛjɛ nɛkɛ ŋlɛ nɔ. Loo webii nɛɛ, amɛjɛ nɛkɛ ŋlɛ nɔ. Kɛji wɔmiifo kusum nɔ ko kuku lɛ, nɔ ni mɛi feɔ ni haa ni ayɔseɔ amɛ akɛ nɛkɛ maŋbii loo nɛkɛ maŋ nɔ bii ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ kusum. Ni kɛ oba Ga kɛ Dangme maŋ teŋ, kusum lɛ pii, wɔ nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ kusum. Kɛjɛ ofɔmɔ, ogbele, oyarafeemɔ, gbalamlibotemɔ, kpokuafonyo hetsuumɔ, kɛ gbɛjiemɔ nibii ni abaafee aha bo fɛɛ, obi fɔmɔ, egbɛi woo, toigbuu, ketia, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ wɔhe yɛ kusum mli. Ni enɛ ji nɔ ni haa ni anaa wɔ akɛ mɛi ni wɔka ŋlɛ ni sa ni wɔka nɔ. Ejaakɛ adesa fɛɛ adesa tamɔ yoo kɛtsɔ hiɛ, kusum ji osɛɛtso. Hewɔ kɛji oleee okusum mli, loo okusum miiŋmɛɛ bo lɛ, belɛ bo akɛ adesa belɛ olaaje. Ebaafee bo naakpɛɛ po akɛ taflatsɛ blɔfomɛi ni yɔɔ jɛi diɛŋtsɛ po diɛŋtsɛ amɛyɛ kusum ni amɛ amɛhiɛ ka he, ni amɛhiɛ ka nɔ, ni amɛkɛfimɔ amɛhe ni haa ni amɛnaa amɛ akɛ mɛi ni yaa nɔ nɛ. Nyɛsɛɛ kpakpa nɛɛ, be mli ni Maŋnyɛ Elizabeth tsu esɛɛ nɛɛ, nɔ ko tee nɔ, be mli ni abaawo Prince, I think, time tsɔ lɛ tɛŋŋ, Prince Charles, abaato lɛ maŋtsɛ, nɔ ko pɔtɛɛ ko tee nɔ. Ni eha ni mɛi komɛi gba amɛhiŋmɛi akɛ, amɛna akɛ, be mli ni ato line ni aya, too nyɛ amɛhiɛ, too gwantɛŋ nyɛ amɛhiɛ. Sɛɛ mli ni atee, esa afo too ni akɛshwie maŋtsɛ, mɔ ni abaawo enane nɔ jio ni akɛshwie ni esa akɛto lɛ. Enɛ ha ni mɛi pii ahiɛ ba amɛnɔ akɛ daabi. Kɛji blɔfomɛi po diɛŋtsɛ tsu enɛ, belɛ wɔ akɛ Africa bii, nɔ ni wɔkɛwo wɔshia, esa ni wɔku wɔsɛɛ ni wɔya. Wɔkusum ni yɔɔ nɛɛ lɛ, eji nɔ ko ni woɔ wɔhewalɛ. No nɔŋŋ tsɔɔ mɛi ni wɔji. Kɛ otsɛ afɔŋ lɛ anɔkwa, olaaje. Kɛ otsɛ afɔŋ lɛ, olaaje. Efee mi yɔɔ mi. Nuumo, kɛ mabi lɛ, ani kusum ehi aloo ehiii? Is it good or bad aloo evil? Yoo. Kusum yɔɔ nɛɛ, adesa fɛɛ adesa, efee tamɔ two sides of a coin. Sɔlemɔ ni mɔ fɛɛ mɔ naa nibii ahaa. Mɔ ko yɛ nɛkɛ baana kusum akɛ nii fɔŋ. Mɔ ko yɛ nɛkɛ baana kusum akɛ nii kpakpa. Shi moŋ, nɔ ni obaana lɛ akɛ nii kpakpa, ebaajɛ bɔ ni kusum lɛ yaa lɛ ahaa. In the sense akɛ, kɛji taflatsɛ, mɔ ko miifee nɔ ko ni onaaa naa loo onuuu shishi lɛ, oyɛ hegbɛ ni otsiɔ obɛŋkɛ omɔ. Ekolɛ jeee amrɔ ni mɔ miifee nii, obaanyɛ obaamɛ ni mɔ lɛ egbe naa. Ekolɛ otsi obɛŋkɛ lɛ, otsi obɛŋkɛ lɛ, ekolɛ bo kɛ mɔ lɛ ekome, ekome, ekome pɛ, loo one on one with the person. Obi mɔ akɛ, ah, Ataa, ofainɛ akɛ no mli ni mihu wɛ ofee nɔ, ofee nɔ, obaanyɛ okpɛ mama fioo ko otsɔɔ mi, loo onuuu shishi. Obaanyɛ ojale mi otsɔɔ mi. Kɛ otee efee mi akɛ mɔ baaŋa egbo ewo bo. Ejaakɛ bianɛ ni onuuu shishi ni ole pɛ, tsɔɔ akɛ, bɛ, bi ni obi, obi ko ni ole. Bɔ ni afee wɔsɛɛ kɛji ona nakai nii lɛ akafee ohiɛ yaa. Shi kɛji obiii he nii, ni ekolɛ nɔ ni oyanu yɛ he ko, ohiɛ nakai yiŋtoo lɛ mli, loo ohiɛ nakai jwɛŋmɔ mli ni okɛho nɔ ni mɔ miifee nii lɛ pɛ, okɛ nakai yiŋtoo lɛ pɛtɛ he. No pɛ ona nɔ ni mɔ fee akɛ nɔ ni ehiii. Ni ekolɛ nɔ ni mɔ feɔ, eji nii ni ka ŋlɛ nɔ, eji nii ni ka gbɛ he, shi nii ni ka gbɛ he, shi ekolɛ bo ji mɔ ni obɛ nakai nii ahe ŋaa. Hewɔ kɛji onyɛɛɛ obɛŋkɛ mɔ ni obi mɔ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ka ŋlɛ nɔ aha bo. To me lɛ, kusum bɛ nɔ ko ni yɛ evil, loo kusum jeee nɔ ko ni eji nishaa nii, loo efɔŋ nii. Ja bo mɔ ni ona nɔ ni afeɔ. Nuumo, ofainɛ, mɛɛ kusum ji Ga-Dangme kusum? Kusum lɛ pii ni. Eko ji gbɛɛwoo. Eko ji gbalamlibotemɔ. Kla nihamɔ. Gbele kɛ yarafeemɔ. Kpeemɔ, mitoko naa, shi mitsɛlɛ lɛ, mitsɛlɛ ha. Wɔjemawɔji ajamɔ. Ni kɛ mitsi wɔjemawɔji ajamɔ ta, jamɔ yɛ mli srɔtoi srɔtoi pii. Ahiɛ komɛi ni otii ni, nomɛi otii enyɔ. Ni ji wɔkpele kɛ mɛ, loo kpele kɛ klama. Agbɛnɛ hu lɛ, ahiɛ otu, ahiɛ akɔm, ahiɛ agbee, kɛ ekrokomɛi ni lɛ hu eyɛ ni kpaako lɛ hu abaanu amɛhe. Shi ona akɛ amɔmɔ nakai nibii fɛɛ akɛhɔrɔ mli, ni hɔ wɔjamɔ mli. Hewɔ kɛ wɔkwɛ Ga-Dangme kusum ni yɔɔ lɛ, babaoo, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ, kɛjɛ hɔŋɔ mli, kɛ fɔmɔ mli, bi gbɛɛwoo mli, okwafonyo hetsumɔ kɛ hebɛjemɔ kusum mli, amlibotemɔ, gbalamlibotemɔ, naagbee nɔ gbele, kɛ yarafeemɔ, babaoo ni, babaoo. Afii ni wɔyeɔ po diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ tsɔɔ mɛi ni wɔji. Nuumo, nɛkɛ kusumji nɛɛ fɛɛ, mɛni ji amɛ, blɔfo baakɛɛ benefit? Kusumji nɛɛ ahe sɛɛnamɔ lɛ babaoo ni. Wɔkɔ nɔ ko tamɔ gbɛɛwoo. Akɛ adesa kɛji afɔ bo lɛ, wɔ akɛ Ga kɛ Dangme bii lɛ wɔnaa bo akɛ gbɔ. Kɛyashi be ni obaana gbii kpaanyɔ ni abaawo bo gbɛi. Hewɔ kɛji gbii kpaanyɔ lɛ yashɛ ni bo akɛ abifao ni afɔ bo otsɔ sɛɛ pɛ, ana akɛ bo bɔ ni oba, obafee gbɔ, hewɔ awooo bo gbɛi. Kɛji eba lɛ akɛ hɔɔ sɛɛ eba nɔ ekoŋŋ, loo eba mli ekoŋŋ ni afɔ ni abaawo gbɛi, amɔ nibii lɛ naa gbii kpaanyɔ. Kɛ awo lɛ gbɛi pɛ, ekɛɛ ana ale lɛ akɛ gbɔmɔ adesa taflatsɛ ni baafata gbɔmɛi ahe, loo baafata gbɔmɔ ahe. Hewɔ kɛji ana lɛ he ko akɛ, atsɛɛɛ lɛ he, atsɛɛɛ lɛ kwɛ. Nakai hu nɔŋŋ, ehaa ni ekomefeemɔ baa. Akɛ nuu sɛɛ kɛ yoo sɛɛ baafee weku kome ni amɛta shi, bɔ ni afee ni bi ŋmɔ ni afɔ kɛba amɛnyɛ amɛtsɔse. Nakai nɔŋŋ gbala shihilɛ mli botemɔ loo gbala mli botemɔ hu yɔɔ. Lɛ hu, both parties, bi lɛ kɛ bi lɛ baafee ekome. Lɛ eha ni ekomefeemɔ ba, eha ni hewalɛ ni yɔɔ shia po diɛŋtsɛ edamɔ shi jogbaŋŋ. Kɛ wɔmiikwɛ nɔ ko tamɔ afi yeli, lɛ hu ekɛ ekomefeemɔ ba. Ejaakɛ beni afi lɛ baaje shishi ni ebaaya hu lɛ, mɛi ni abaatsɛtsɛ amɛ, oshɛ maŋ afi, miiya, miya maŋ afi, miya maŋ afi lɛ. Beni obaakɔ oshɛ maŋ mli kɛ obaana mɔ ko ni ole lɛ, kɛbaatsɔ nakai afi yeli lɛ nɔ, obaanyɛ okɛ mɔ ana shramɔ. Nakai bei amli hu nɔ, enyɛɔ efeɔ be ni mɛi komɛi po diɛŋtsɛ naa amɛ, naa amɛkɛ amɛhe hiɔ shi. Aha, ejaakɛ ekolɛ oba ni obaana mɔ ko ni okɛbaahi shi, onyɛŋ ole, beni obaashi mɔ kɛ mɔ baakpe. Wɔ pii ni, eko hu nɔ ji wɔjemawɔji ajamɔ, loo wɔkɛ jemawɔji ajamɔ. Kɛ no hu eba nɔ nakai, ewoɔ maŋ hewalɛ ni yɔɔ kɛmaa shi jogbaŋŋ. Ni nɔ ni jemawɔji akpa agba akɛ amɛtsu, amɛtsuɔ ni etekeɔ nɔ. Wɔkusum sɛɛnamɔ lɛ, babaoo ni kɛ wɔkɛɛ wɔwie, obaanyɛ wɔwie aahu ni wɔnako wɔgbe naa. Yeah, tamɔ bɔ ni owie, wɔbaatao be ni wɔbaabɔ ŋɔɔ ni wɔbaawo kusum lɛ one after the other. Ni otsɔɔ wɔ shishi, bɔ ni afee ni nikwɛlɔi, mɛi ni amɛle Ga kusum jogbaŋŋ, amɛbaanyɛ amɛnu Ga kusum shishi. Kɛ nɔ ni hewɔ ni nɛkɛ kusumji nɛɛ ehiaa. Nuumo, awo mɛni, o final words. Yoo, minaagbee wiemɔ ni mikɛbaaha mɛi ni kwɛɔ fɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ, Niimɛi Hɔɔ, Naamɛi Hɔɔ, Tsawe Otromɛ Hɔɔ nɛ. Wiemɔ kuku ni mikɛha amɛ pɛ ji akɛ, afi yeli lɛ miibɛŋkɛ. Wɔ mɛi ni yɔɔ sɛɛ shɔŋŋ, mɛi ni yɔɔ kpakpa, mɔ fɛɛ mɔ aba shia. Ekɛ ehe abawo mli. Wɔkusum ni wɔyɔɔ nɔ ha ni ayɔseɔ wɔ. Taflatsɛ, wɔkusum feemɔ akɛ nine abɛku etsɔɔ, ejeee wɔjamɔ. Eji nɔ ni haa ni ayɔseɔ wɔ akɛ Ga kɛ Dangme bii. Namɔ ji bo akɛ adesa, kɛji wɔlaje. Ejaakɛ taflatsɛ, mɛi ni amaa nɔ ni adamɔ po diɛŋtsɛ, amɛ amɛle amɛkusum ni amɛtsuɔ, amɛle bɔ ni amɛkɛtsuɔ. Kɛji ebaashɛ bo hu onɔ, he fɛɛ he ni oyɔɔ, ku osɛɛ ni oba shia, kɛ ohe abawo mli, baaba jɔɔmɔ, baaba omanye, baaba shade kpakpa, ni onyɛ okɛtsu nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ni otsu. Bɔ ni afee ni he ni otaoɔ ni oshɛ, onyɛ oyashɛ. Nakai hu nɔ ni afi lɛ bɛŋkɛɔ nɛɛ, wɔmiikpa fai, mɛi ni amɛkɛ amɛhe woɔ mli, ni amɛkɛ tɔtɔmɔi kɛ bei bibii bibii aba, amɛkwɛ nakai nii ni amɛkudɔ nɔ. Bɔ ni afee ni afi nɛɛ, wɔnyɛ wɔye afi lɛ kɛ mlijɔlɛ ni miishɛɛ afee wɔnɔ. Ni tsɛ ale bi, ni bi ale tsɛ, ni nyɛmi afee nyɛmi, ni weku afee weku, ni wɔtswa omanye jɔɔmɔ abla wɔ fɛɛ. Nuumo, dani wɔbaashi bo lɛ, wɔyɛ election year mli. Kɛ eshɛ election year nɛkɛ, ona oblahii abii lɛ, ni amɛwoɔ amɛ political parties lɛ, woɔ amɛ kutukpaa. Ni ayafeɔ nii ni esa, especially Ga Dangme, ta tsɔɔ lɛ tɛŋŋ, youth. Mɛni ŋaawoo okɛbaaha amɛ yɛ nɛkɛ election nɛɛ? Ŋaawoo fioo ni mikɛbaaha Ga kɛ Dangme oblahii, oblayei, oblantai, kɛ gbekɛbii bibii ni baa nɔ pɛ ji akɛ, kɛ amɛkwɛ kɛtee, amɛkwɛ kɛba, wɔyɛ Ghana kome too pɛ. Mɔ ni baaha bo 100 cedis, kɛ party A ayabe, kɛ party B ayabe, kɛ party C ayabe, kɛ party D ayabe, taflatsɛ, mɔ lɛ etaoɔ ekpata ohiɛ. Ejaakɛ obaabi ohe akɛ wala ni ohiɛ, ehe shika akɛha bo lɛ lo? Obaabi ohe akɛ kɛji ale ni otee ni mɔ ko atsɔɔ kɔntu, ni akɛ bo tee helatsamɔhe lɛ, mɔ ni tsu lɛ baaba jɛmɛ. 100 cedis lɛ baanyɛ atsu nakai nii aha bo. Okɛji otsu ohe nibii jogbaŋŋ, ni okwɛ ohe jogbaŋŋ, no ha ni mɔ ko yalaka bo kɛ nakai 100 cedis lɛ. Mɔ ni taoɔ nakai hegbɛ, kɛ hegbɛ shɛ nɔ pɛ, ebaatsɔ esɛɛ kɛbaakpe bo. Kɛ obɔi egboshimu agbɛnɛ, odaaŋ tete po diɛŋtsɛ efo, ejaakɛ ebaana bo akɛ taflatsɛ, mɛnɛ ji mɔ ko ni jeee mɔ ko ni. Kɛ aha lɛ 100 cedis, aha lɛ 200 cedis, nɔ ni etaoɔ ni etsu aha mi, ebaatsu aha mi. Oblahii kɛ oblayei, amɛkɛ amɛhiɛ awo mli. Mɛi ni sa ni afɔ amɛnɔ oshiki lɛ, afɔ, ni he ni sa ni akɛ amɛ ahɔrɔ, ni akɛ amɛ ahɔrɔ. Kɛji onyɛ mɔ sɛɛ, ni eshi bo akɛ mɔ ji mɔ ni okɛbaaya, ogɔnti pɛ ebaatsɔ. Kɛ efee bo akɛ otsake mɔ hu lɛ, lɛ hu ogɔnti pɛ ebaatsɔ. Ebɛ lɛ gidigidi, ebɛ lɛ hoo, ebɛ lɛ sheketee, nakai pɛ ji bɔ ni baa ni toiŋjɔlɛ baaba Ga kɛ Dangme mli, otswa ni omanye abla wɔ ekoŋŋ. Yaa, Nuumo, enɛ lɛ yɛ heshibaa mli, dani obaatswa shi ekoŋŋ lɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo, eko tamɔ bɔ ni miwie klɛŋklɛŋ. Nakai. Ni wɔbi nɔ ni hewɔ ni wulɔmɛi amɛwo tokota. Tokota. Kɛ obaana akɛ wulɔmɛi fɛɛ yɛ tso ni kɛfee amɛhiɛ. Wɔbaabi bo nibii pii yɛ wulɔmɛi amɛshihilɛ mli. No hewɔ another time lɛ, wɔbaatao wɔtsi wɔbɛŋkɛ bo. Oyiwaladɔŋŋ waa, Nuumo. Wɔbɛ shidaa, wɔbɛ shidaa.